Hello, apni khan saise Hornbill TV laga Nagamese Express, moi Naomi Kikon. Eastern Nagaland te etia Frontier Nagaland Territory mangia opor public emergency chuli thaka homoi te aji March 28 te bishi important meeting loi ase. Kote Eastern Nagaland People's Organization laga niche thaka leaders khan bishi attend kuri ase. Etu meeting te Eastern Nagaland Legislators Union laga 20ta MLA khan aro Rajya Sabha laga Nagaland MP S Phangnon Konyak bi ahi kena ase. Meeting toh aji 3 pra Changkuli Setsang Hall, Tuensang pra loi ase. Etu meeting te khali FNT laga opor ekla nohoi kena region te election khan bi boycott kuribole faisla lua opor bi kotha kuri thaka bhabana ase. Janai dibo, aji laga meeting te 13 Nagaland Legislative Assembly laga parliamentarians H Chuba Chang, S Pangnyu Phom, N Thongwang Konyak, Mutingnupa Sangtam aro Haying Khiamniungan khan bi thakishe. Dimapur, Nagaland te ajikali abduction laga case bishi khobor hoi ase. Etu nishina 23-year-old Mustak Ahmed kun Hojai Assam pra ase. Tai pra claim kurishe kunuba manu pra tai laga gari hire kuribole laga pretext te tai ke abduct kurishe koi kena. Ahmed pra allege kurishe miscreants khan pra tai ke Dimapur te hotel ekta te loi jai kena dhamki aro maria kuishe. Etu piche te poisa rupees 18,000 tai laga phone aro gari loi kena polai jaishe kuishe. Aibi etu laga details sabo reporter Kekhri Sinu Kiholo de. Hornbill TV apni khan ke yate aru bi ekbar abduction laga case laga ekta report ani ase. Bishi deri hua nai, mohan olop din age te hi abduction laga case Diphupar village Chumukedima te cover kurishe. Kote Naga manu kunba itu incident abduction te involved thakishe. Inia nishina victim tu aru non Naga thakishe. Itu nishina yate aru bi ekbar choi jon Assamese chukra ekjon ke abduct kuribole koshish kurishe. Aru tare choi jon bitor te very unfortunately char jon tu Naga manu ase koi kena victim pra itu claim kuri ase. To itu incident to February 25 te hua laga ase. Kote duijon Azmet Ali aru Saidul Hojai Assam pra gari hire kuribo koi kene Mustak Ahmed ke kotha kurishe. Aru Mustak Ahmed to tai laga gari Swift Dzire ekta ase, Maruti Swift Dzire. Itu nishina itu duijon pra victim Mustak Ahmed ke gari hire kurine Dimapur te ahibole matishe. To Mustak Ahmed to agree kuri kena Dimapur te ahishe. Aru Dimapur te punchia homoi itu duijon to hotel ekta Dimapur te Hotel Chutha te rest kuribo koishe. To tahan tare rest kuribo koi kene janai dia homoi Mustak Ahmed bi jai kene tare rest kurishe. Aru tare rest kuri thaka homoi chukri duijon hotel room te ahi ja nimite Mustak Ahmed to bahar jai dishe koishe. Aru bahar te jai ja homoi tai olop minutes piche te etu duijon to tai ke aru wapas bitor te room te matishe koishe. Room te mati ne tahan tinjon tate aru thakia homoi Naga manu charjon room bitor te gushi kene Mustak Ahmed ke bishi bia pra mari dishe koishe. Aru etu piche te etu charjon Naga manu laga bitor te ekjon tu bunduk thakishe koishe. Aru etu tu rati 6 PM nishina te hua laga ase. Aru Mustak Ahmed ke hala kurile tai ke bunduk pra mari dibo koi kena tahan tai ke bahar te loi jai kene etu gari bitor gushaishe. Gari bitor gushai kene Mustak Ahmed ke jungle te loi jai kene aru bishi bia mari dishe koishe. Aru etu piche te Assamese duijon kun gari hire kurishe, taijon tu call kuri kena Mustak Ahmed laga family khan ke 15 lakhs demand kurishe koishe. Hoile bi family members khan tu poisa iman tak to nai koa homoi tahan eneka call kati di kene aru negotiation kuribole koshish kuri thaka homoi after some time call ahishe koishe, aru call ahi kena Mustak Ahmed to dusra number pra call kuri kena tai gari pra tahan jai thaka homoi gari pra escape, running car te escape kuribole parishe koi kene tai pra family members khan ke call kuri kene ahi kene tai la family ke ahine tai ke pick kuri lobi koishe. Hoile bi tai pra janai dia hisab tai laga Swift Dzire tu itu alleged culprit khan pra loi kene polai jaise koise. Itu nimite family members along with Mustak Ahmed tahan mili kena East Police Station te FIR lodge kuri kena ase. Mustak Ahmed to Hindi bi bhal pra najane aru English bi fluent nohoi. Itu nimite tahan mili kena tai laga dada ke kotha kuribole dise, Mustak Ahmed la dada kun Hindi pra itu February 25 laga incident to recount kuri kena hunai dise. Mohan itya itu la details khan hunibo. नमस्कार, मेरा नाम है शाहरुख अहमद भुइया और मेरा छोटे भाई का नाम है मुश्ताक अहमद। मुश्ताक अहमद जो मेरा छोटे भाई है, उसको डिमापुर में, आसाम से डिमापुर में गाड़ी भाड़ा लेके गया था। वो आसाम का दो आदमी ने भाड़ा लिया उसको और डिमापुर गया। डिमापुर जाने के बाद डिमापुर का जो टाउन में स्टेट बैंक के पास एक होटल है, होटल में उसको रेस्ट लेने के लिए बोला था। वो जाके नॉर्मल रेस्ट लिया। रेस्ट लेने के बाद 1 घंटा के बाद डिमापुर का जो लोकल नागा चार लड़का आके उसका रूम में घुस के उसका मोबाइल और पैसा 18,000 रुपया कैश लिया और उसका गाड़ी का चाबी लेके उसको खूब मारा रूम का अंदर। मारने के बाद और साथ में वो दो जो आसाम का दो लड़का उसको भाड़ा लेके गया था, वो भी था। उसको मारने के बाद उसको रूम से मतलब बोला था, गन दिखा के बोला था, अगर रूम का बाहर जाते समय अगर तू चिल्लाएगा तो गोली मार देगा। वो उसका एज 22 है, वो डर गया। डरने के बाद उसको रूम से बाहर लेके गया, जाके उसको उसका गाड़ी Swift Dzire, white colour का था गाड़ी स्विफ्ट डिजायर, उसको उसका गाड़ी में पीछे का सीट में बैठाया और दो आदमी ने उसको, डिमापुर का दो आदमी ने उसको लेके कुछ जंगल में लेके गया। जंगल में जाने के बाद उसको, हाँ, उसका जो आँख और हाथ बांध के उसको रॉड से खूब, बहुत ज़्यादा उसको मारा। रॉड से मारने के बाद उसका जो मोबाइल है, उसका मोबाइल से हम लोग का घर में फ़ोन करके बोला था, डिमांड किया 15 लाख देने के लिए। अगर 15 लाख नहीं देगा तो उसको मतलब इनकाउंटर करके मार देगा बोला, ऐसे बोला था वो लोग का, मतलब अगर पैसा नहीं दिया तो मार देगा। बाद में हम लोगों ने, मैं उसको, मेरा साथ बात हुआ, उसका मोबाइल से मेरा नंबर में फ़ोन किया और मेरा पापा का नंबर में भी फ़ोन किया। मेरा पापा का नंबर को जो फ़ोन किया था, उसका साथ मैं बात किया। बात करके बोला था, मेरा पास 15 लाख रुपए तो नहीं है, मैं आके दे देगा। उसके बाद उन लोगों ने फ़ोन काट दिया। काट के बोला, दूसरा बार फिर से फ़ोन किया, करने के बाद बोला 1 लाख रुपए देने के लिए। 1 लाख रुपए देने के लिए, देने का जब बात आया तो हम लोग क्या किया, हम लोग मतलब कुछ पैसा वैसा नहीं दिया। हम लोग मतलब आसाम से हम लोग का लोकल जो डोबका का थाना है, थाना में जाके बोला था हम लोग का ओसी सर को। ओसी सर ने बोला, जाओ तुम लोग, अभी तो गाड़ी तो नहीं निकलेगा, तुम लोग जाओ, जाके अगर आदमी सेफ रहेगा तो उसको लेके आओ, हम लोग कोऑपरेट करेगा। उसके बाद उसका फ़ोन आया, मतलब जंगल से उसको कौन सी दूसरा जगह में ले गया। उसने उसका नंबर, मतलब फ़ोन आया, दूसरा नंबर से फ़ोन किया, जिस नंबर, मतलब जहाँ में वो उतर गया, रनिंग गाड़ी से जंप करके उतर गया 2.5 माइल में। 2.5 माइल का हम लोग दो तीन चार आदमी ने उसको मतलब बचाया। बचाने के बाद वहाँ का आदमी लोगों का, जिन आदमी ने उन लोगों को बचाया, वहाँ का आदमी लोगों का नंबर से उसने हम लोग का फ़ोन किया, बोला था, मैं सेफ हूँ, मैं भाग के निकल गया, अभी आप लोग आइए, हम लोग को, मुझे लेके घर में लेके जाइए, ऐसा बोला। हम लोग उधर से गया नागालैंड में, डिमापुर में गया। डिमापुर में गए, जहाँ 2.5 माइल में जाके उसको दो आदमी ने उसको हम लोग का हैंड ओवर किया। उसके बाद हम लोग थाना में जाके एफआईआर दिया। घटना था 25 तारीख का, 25 तारीख का जो उसको मतलब किडनैपिंग किया। उसके बाद उसका गाड़ी उड़ी लेके भाग गया वो लोग। गाड़ी उड़ी लेके भाग गया। हम लोग एफआईआर दिया डिमापुर ईस्ट थाना में, पुलिस थाना में। अभी सर लोग बोला, हम लोग इन्वेस्टिगेशन कर रहे हैं। और जो दो आदमी ने लेके गया था उसको आसाम से, उन दोनों का नाम है, एक का नाम है अजमत अली और एक का नाम है साइदुल। और मेरा जो छोटे भाई है, उसको बहुत मारा। अभी वो फिलहाल हॉस्पिटल में है, वो फिलहाल हॉस्पिटल में है, उसका ट्रीटमेंट चल रहा है। और हम लोग को मतलब मैं मतलब डिमापुर ईस्ट थाना, पुलिस थाना को मतलब रिक्वेस्ट कर रहा हूँ सर, हम लोग को मतलब हम लोग का गाड़ी निकाल के दीजिए sir. Thank you. मेरा नाम मुश्ताक अहमद है। मैं असम से बोल रहा हूँ, होजाई। दो आदमी ने मुझे भाड़ा किया था, असम से डिमापुर जाने के लिए भाड़ा किया था। एक आदमी का नाम सैदुल है और दूसरे आदमी का नाम बबलू है, अजमत अली है, बबलू अजमत अली है। वो दोनों मुझे पकड़कर दीमापुर ले गया। वो बोला था होटल पे रेस्ट लिया था, दीमापुर पहुंचा गया, उसके बाद होटल है, होटल में रेस्ट लिया था। वो होटल पे रेस्ट लिया था, चार अनसन आदमी आया, नागा, चार नागा आया। उसके बाद चार नागा आया रूम पे, मेरा गाड़ी का चाबी ले लिया, फ़ोन ले लिया, मेरा पर्स भी था, पर्स भी ले गया, पर्स भी, पैसा भी है, पैसा भी ले गया। मेरा गाड़ी उठा के To etu ase mohan case apni khan ke janai dia to. Etia family members khan tu public khan ke help kuri kene tai laga gari to trace kuribole help kuribo koi ase. Etu eklai nohoi hoile bi alleged culprits khan ke bi dhuribole modot kuribi koi ase. To ekjon kun laga naam Azmet Ali ase, etu laga image to mohan etia dekhabo aru etu khan bi sai kena public khan hoile bi trace kuribole help kuribi koine family members khan pra request kura nishina Hornbill TV la side pra bi apni khan ke eneka report ekta janai di ase. Aru etia matter of concern to ki ase koile to eneka cases khan te hoile bi mohan dikhi pa hisab hoile to manu bishi gari cholai kena, manu gari hire kurina driver khan bira khan bi ekta unsafe hua laga sign bi dikhi pa ase. Etu karne kun gari cholai aru hire bukhi na kun ke overnight khan hoile bi cholai kena gari khan cholai kena passengers khan lo birai, etu khan bi sob bi hoshiar hobole laga ekta aji mohan ena ekta report ani di ase. Etia karne iman hobo. Hornbill TV apni khan ke etu la upor latest updates ani thakibo. Moi reporter Kekhise Nyokheho with camera person Wong for Hornbill TV, Chumukedima. Etia mohan khata break eta loi na awo, apni khan sai thakibi. Hey, I have been looking for you both. What are you doing? Hey Ikra. Well, Max and I have joined a no drugs campaign. So we are putting posters in the school. Oh, that sounds interesting. We have even created our slogan, "Spread hugs and not drugs." Isn't that cool? Do you know what are the different kind of substances, drugs that people consume? Like alcohol and cigarettes, also heroin, ecstasy. Substance abuse refers to the harmful or hazardous use of psychoactive substances, including alcohol and illicit drugs. The substances that are banned have a much stronger detrimental impact on our bodies, far stronger than alcohol or cigarettes. Max, do you know what does the law say about substance abuse? Yes, the No Drugs campaign head said that legal age in India for drinking is different for different states. Ranges between 18 to 25 years. Okay. And for smoking, the legal age is 18. However, smoking in public places is not allowed. Oh, I see. And what about drugs? It is an illegal activity and banned all over the country. Well, I'm glad it's banned. Sia, I wonder why people even consume drugs or alcohol. Even I wonder why. Shall we ask the head of the Say No to Drugs campaign? He's visiting our school today. Oh, yes, let's do that. Substances such as drugs and alcohol give a euphoric sensation that can lead to a better mood, feeling happy, excited, and relieved. But this is just momentary. There are lows too: headaches, nausea, memory issues, poor judgment, and more. And they can severely affect your health. Oh, so this means that there are highs and lows of substances. Highs cause temporary feelings of happiness. Lows lead to physical, social, emotional issues and poor academic life. Welcome back. India Meteorological Department pra Thursday te janaise, North East India te March 30 pra April 1 tak barish giribole ase aro thunderstorms maribole dikhai ase. Thunderstorms logote lightning aro khan Arunachal Pradesh, Assam, Meghalaya, Nagaland, Manipur, Mizoram aro Tripura te ahia kali Friday pra giribole bhabana ase. Etu homoi te Western Himalayan region aro osor te thaka North West Indian laga plains khan te light to moderate rainfall predict kuri ase. Jammu Kashmir, Ladakh, Gilgit Baltistan, Muzaffarabad, Himachal Pradesh, Punjab, Haryana, Chandigarh, Uttar Pradesh aro Uttarakhand khan te bi barish hobole bhabana ase. Central sorkar pra Nagaland laga atta districts aro 21 police stations ke 6 moina nimite disturbed area janai di kena aro bi Armed Forces Special Powers Act 1958 lagai dishe. Itu April 1 pra shuru hobo koishe. Ministry of Home Affairs pra itu announcement notification ekta pra dishe. Kute koishe ki Dimapur, Niuland, Chumukedima, Mon, Kiphire, Noklak, Phek aro Peren district te AFSPA extend kuri ase. Aro itu khan logote panchta district laga 21 police stations, kute choita Zunheboto te, choita Mokokchung te, panchta Kohima te, tinta Wokha aro Longleng laga Yanglok police station te bi lagai ase. Centre pra itu faisla jaga laga law and order sa piche lua laga ase. Age te bi centre pra Nagaland te atta districts aro 21 police stations ke October 1, 2023 te AFSPA lagaishe. AFSPA pra security forces khan ke warrant nathaki kena manu kun ke hoile bi dhuribole paria kanun di ase. Assam Rifles Civic Action Program 2023 to 2024 niche te Assam Rifles pra waiting shed banai kena March 27 te inaugurate kurishe AK Industrial Village te. AK Industrial Village laga head GB aro chairman pra Assam Rifles ke khushi aro dhanyabad janaishe, bosti manu nimite bhal kam kuri dia karne. Assam Rifles pra Dhansiripar subdivision te kisam kisam development kam kurina ahi ase koishe. Assam Rifles Civic Action Program niche te aro iman dur Ntangki Reserve Forest osor AK Industrial Village te puncha tu first time ase koishe. Waiting shed inaugural program te 350 manu opor attend kurishe. Program te Nagaland GB Federation laga General Secretary Shikuto Zalipu, Western Sumi Hoho pra Tony Ho Sema aro sob GBs, chairmans, students aro osor bosti pra ahi kena attend kurishe. Manipur Police pra alag alag proscribed outfits laga cadres khan ke arrest kurishe aro arms, ammunitions khan seize kurishe. March 27, Wednesday din te State Police pra pasta KCB Noyon outfit laga members ke arrest kurishe aro Prepack Pro laga ekta KCB Noyon laga ekjon tu Laishram Momo ase koishe. Tai laga possession pra hand grenade recover kura piche te. Etu homoi charjon arrest hua khan ke Imphal West District pra arrest kurishe, public khan duko pra extortion kura te involved thakia nimite. Charjon tu Wahengbam Matoi, Singbang Soren Sangba, Bungcha Singh, Thongam Joynanda Singh aro AK Sanjoy ase koishe. Eta karne iman hobo, alag alag khobor karne sai thakibi Hornbill TV.